Bo somoyo norok je sambari ni je proper je popularity ni kau je sungwi proman lani hinwi rokno ang siya rwngya, aphano siya rwngya modio ang je pare mote maimon jorao nono kauthai ani sak nanai. Bo chini Siddhapara GP, bo Dangama phaio, Dormoni para phaio, boroni ang basindar Dosoro Reang. Je tini nono ang kauthai thani sanma dorkar khlaima kha. Eto durgodin boro borok sungni tham para bosti kha chwng cha tongnai rok bisingo siya rwngya hiye joto dabi khe dabi puron maya omo bai prothom rajniti maidome phaya je chwng simo jorani rajniti o khe 25 bosor Bamfront sorkar rajutto khebe borok rajyo chalok jaha. Abo chalokmani somoyo bo, bo chini bibranto je chini dorkar twi ho osubidar somosya onei mano chwng dabi khemi abo oni somoyo phano tini maya mainai moha nirapod khobor wng tongbo ye. Tini jora khe chwng 5 bosor Congress jot sorkar bo phaiphiya, abo phano dabi khe leha, bugra rok abo mote pho kunu karjokari chwng mulyo dan proman nukya. Mo bai tini khe chwng bo sorkar, bo sorkar hiye bo mane maya, chwng joto jonogon sorkar no simi chwng asa khe tongle chwng bo chini asa no puron wngnaya. Joto chwng siya rwngya ma chwrai khnai, houhgra chini o chwrai harok bwrwi chini chwla lasingye chwng bono je buktwi bwrwi chini o dabi sainai, bo dabi no chwng hathai sini lama kasomoni jaga o chwng uposthit somorthon phunukya khe chwng bo chini dabi, bo chini asa puron wngnai hai chini chwng baidho chwng oporot lama ma khe o. Bo chwng lama oporot khemo kunu chwng party ni birodhi ya, kunu rajniti birodhi ya, chwng rajniti party ni kunu guide pho siya, ekmatro chwngno chini rwngya siya blong mukha de tongnai rok, chini malaria PF je thwijago, antrik mayo, boro jaha pahari Reang rok chamo numo niyom kwrwi basti kwrwi hino, abo bibhinno ni khapang agat khlaino chwng tini oporot baidho chwng ma khe o. Omo tini thangnai o chwng election jang prothom ni chwng oporot no oborot. Ni oborot khe mono chwng ko Jiten Chudri ni nomination ni puila ni tarik salo no chwng ono oborot ni baidho ma khe o. Abo oborot ni baidho ni promono joto borok likhito babe officer rok phaiye no borok kok khe jaga rok munga rok nai pe photo tutu bu paiye borok waini wai thanai phe hari nai rinai himoni mote o. Hingke tabok khe tan jora moha khuskuta bikri mani danga o le twi riha le supply riha hingye mung khemo bai. Bekhe danga tini jora bo da chini andolon se paithe jaga o danga o bekhe twi mai mihi phi mai hiye tini chwng tre ha chwng oborot ni baidho ma o. Tini bo oborot ni ubosthit chwng naima khe boro chwng kunu SDO BDO nangya, chwng khe sudu chini madam ba chini SDM saheb bung se boro tini jora ubosthit phaiye bono the bo chwng jobab mari khe bung kotma the samo khna khe abo aswk no pekha o tini chwng o. Chwng borok phaiya ubosthit oi han porjonto o je kunu BSF, TSR, rugi sugi naya chwng abo oborot chwng sarok maya. Abo aswk se. Norok boro twi ni bandra o lama kasomo norok bo bai khe waisi wng hala? Bo bai khe tini chwng waini kaha. Khe swkang phuo kaso phuo buktwi officer phai? Swkang phuo kaso phuo bo sida bo silim pho phai ha, hingkhe chini BDO saheb pho phai ha. Phai no chini thana PS rok phai phai ha, chini OC saheb rok joto phai no jaga. DWS ni twi ni department nokni SDO phai di phai? Phai ha, abo rok phai pho borok jaga pho naikha mo photo bumo. Kuno nong thin lekha rok kuno proman abo lekha khuina ya bwrwi rok o number tamo muha khe bo bidayok buktwi area ni klai? Bo bidayok khe ba jang Gonganagar area klai. Ya, 44 Raima Valley klai. Bo 44 Raima Valley? 44 Raima Valley. 44 Raima Valley ni 25 bosor Bamfront ni amolo le nokni sorkari kuno twi ni bebosta, sorkari ni kuno sahajyo de mai? O, twi ni kuno sahajyo aphuru si maya. Norok boro Siddhapara Gausoba. Bo Gausoba ni bisingo bo area o, othocho bo elaka o norok para khungsukha? Bo chini Gausoba ni bisingo 14 ta para kha o. 14 ta para ni bisingo tini norok bo lama oborot khe nok twi saimani bisingo tini ro nok para area o para khungsukha? Ro chini para area o khe chwng chaita para kha o jang bo. Chaita para. Chaita para ni bisingo nok twi hor nungye tini o nok ro jibon jabot khe nokhong mairang khaiye. Tini ro huba haba khe chini bru rok cha tongnai rok. Norok buktwi ni twi maiye nung pai tong? Tini chwng bo aswk bosobas khe oro blung khradi tongwi chwng bosobas kari khe chabe tongnai rok chwng tini lunga alung chini twi no nungjago, twi wakhao tole nungo. Hingkhe watwi phai hingkhe watwi ni asa twi wakhao ya se chwng nunglaio, abo bai tini jora o aswk. Abo bai no chwng boro boro ni bisi ha, boro boro ni chwng problem ha, abo bai no chwng malaria antrik abo no gothona phungo. Abo din khe lainai mo no je lama oborot khe tongphuo. Tini norok no kau ri khuino omo. Tini abo borok rok bai no kuno jogajog de tong. Abo mobile rok bai pho kotor salaimo, hwnkhe abo borok bai chwng office lama to thang suk manya khe chwng Ganganagar block jora le BDO saheb bai sob somoi chwng salaio. Khe norok ni RD block ni BDO officer no no tma hing kau ri? Chini RD block ni, Ganganagar RD block ni BDO saheb khe saha aini kortoibo ang saha, kintu abo baki ni kau le samaya, bar bar noni dabi me ma kortoibo abo thik ang yo photo mono. Tini jora phano gupona bai bisi thangle sida office ni SDO bai thangwi salai di. Hingke chwng khe saha bar bar chwng abo gorib borok aswk gari bara kwrwi, gura bara kwrwi, chwng ta anai twi ani somoyo ba chwng samaya, tei abo san bai chwng oborot no ma phaina hinwi chwng baidho tini. Tini norok bo oborot bo. Tini norok no kuno solution keha line ni panda bo jodi saphai ya se khe norok tini saha tongnai de? Tongnai. Khnai le tong tongnai de? Sapta pho tongnai. Sapta pho tongnai. Khe norok twi ni bebosta jodi kuno karon kwrwi tong ha se khe norok biskang ni panda norok tma uansuk tong? Biskang bo aswk jora wng ya khe ba te durgothona phung maio. Tma jat andolon no twi norok khenai? Andolon mani chwng thana o chwng enquiry rinai, application rinai. Chini aswk jora odhikar dabi khetingo chwng bibhinno jaga, bibhinno chwng plantation lanai. Chwng abo jaga o khe khe no thana PS ni mosai rok le chwngno tma uansuknai, aborok chwng invite mai rwnai. Thana de no twi ri man panda bebosta khe mai nai? Thana chwngno rimai aphano bibhinno online oitochar gondogol panda gothona khe mai hwnkhe ba borok no swkang ma saphigrao. Thana ni ki sub division ni SDPO ba district ni SP, TSP de no twi ri mane borok ni department de? Ari bono bibhinno BDO saheb mthi thangme BDO no sakhe bo, chwng pho chwng mano thangmaya, hinkhe PS ni borok pho nangnai, hinkhe PS ni borok no borok thangya khe chwng no se thoi khe chwng aro pho ma thango. Twi ni SDO no sathai nanai no, twi ni SDO ni thino kuno dorkhasto no rimo to? Abo pho tongo. Bifo rimo to, msa anjora bal ha? Abo to tarik ta pho tongo. Msa anjora bal ha? Abo to prai 6 mas rok le kanai ha. 6 mas. Aboni 6 mas ni swkango le, 6 mas ni swkango le kuno nang thino saimung kwrwi de? Nrao? 6 mas ni swkang pho kok bai body release dorkhasto ri sai mani kintu kok bai office bai le bwrwi chwrai thang kasani mono. Hinkhe bo kok bai bwrwi chwrai kaibe saimung bai de ma yang phiya hiye abo khe chwng dorkhasto application soho chwng dabi khe le. Khe le ha. Dabi khe paibo Mahaprabhu khus khobor kuma chwng oborot baidho abo chwng dabi ma sani. Tini nrokni je dorkhasto rimani bisingo nong thino abo copy lasaomani kuno receipt copy rok le tong de tong? Chwng borok no ripaimani. Twi dabi se chwng application riye dorkhasto rimani receipt copy pho chwng tongo. Chwng abo xerox khe lakma. Abo xerox khe phuo nang lainai mamo je nang oborot khe lama kaso phone jorao. Abo rok nang phure phunu. Phunu se bro abo photo bo twina ha, xerox bo twina ha, phi bro body mobile le ho bro wngkok khe net box sa twna. Tao bortoman ni 2018 nirbachon ni sorkar ta BJP IPFT jut sorkar ni bisingo bo 44 nong Raima Valley noni bidayok spo? Abo khe chini Dhananjay bai diba chini Reboti tongjago. Tak bortoman o? Lainai Bamfront 25 bosor amol o noni bidayok spo? Bamfront no de. Thangnai lainai bidayok Bamfront khe balo Tipra Mahasoi tongo. 25 bosor lagato ek tani o bortoman sorkar chalok tongphu o norok kuno twi ni panda bebosta khe saiya naima othoba norok dabi khemo rok le tma hin sa noni bidayok? Abo oro dabi khemo khe ringkua rok kacha kora ua phu o. Ringkua kacha kora, khua khemo bai khe tini chini para khaiye, tini chwng huba haba khaiye, abo bai chwng jibon jabon chole na panda norok mai de maino? Abo bai maya karon no chwng dabi saiye, tre wai ha maya wngno tini oborot ni baidho chwng phaiyo. Oborot ni bai. Nao ta o tma jat twi no sai? Ta khe chwng pura supply ri nanai chwng no. Supply? Khe chwng supply ni dabi khe no chwng dorkhasto soho supply ni dabi khe no chwng abo borok supply ni jaga phunai tongmo. Oro chwng no swkang ri ma kau kintu danga o ri ha hiye no te kono ha danga khe ma bo tma karon. Hino tini bo promano chwng bujulani. Baidho chwng. Abono sim chumi? Sim chumi. Tini 28 tarik Sukrobarni salbo Ganganagar RD block bo 44 rong Raima Valley ni sei Ganganagar RD block ni under o Siddhapara o tini bo twi ni bo panda o je lama oborot khelaimo tini para elaka ni bwrwi chwrai tini chanai ni nai twi ni obosta hamya wngmani karon o tini twi sani twi nwng laiye, watwi ni twi nwng laiye, aro twi ktorma bai khe manwi ktor ktor bai khe yachak ye twi nwng laimani bisingo abo jaga o chini borok rok rugi biyari bibinno osubida ni karon o tini bo Gondasora Ambasa thangmo lama, sei lama bo Dangabari je lampra o je bo oburut je lama kasomo twi ni dabi bo panda o khelai tongo. Tini joto borok o para elaka ni bwrwi chwrai tini joto thumlaiye kolarong twikhlai laiye joto tini hathini bazar tini Gonganagar bazar o thangya mani khiye nijini jiboni ba panda o twi se prothom khe chini nangmani karon o sei twi manya manya wngmani ba panda o swkango pho borok lama oburut khelaiye tini porjonto borok ni thing o moha lama kwrwi wngmani karon o tini baidhyota tini borok uchi hatre palaha tini rok Gonganagar block ni under o je Siddhapara o lama borok tre palaha oburut borok ma khe ha. Aboni ba panda o tini Gondasora sei Ambasa thangmo lama o joto borok no thumlaiye para elaka ni bwrwi chwrai thumlaiye joto tini borok o borok twi chini jaga o supply khe rini wngthung hiye borok dabi khelaio. Tini twi sani twi watwi ni twi borok bosi bosi borok para khacha tongmani bisingo borok ksung ksung tham wng tha tini porjonto o sorkar ni borok ni sahajyo maya wngmani karon o twi sani twi porjonto nungye chini borok rok diarrhea, malaria koto antri ruk khe chini borok rok jibon porjonto haraiye thaha. Aboni ba panda o sorkar ni thing borok saio bo para o je Siddhapara o twi ni bebosta khe supply bai khe riya nai mano ba panda borok sorkar ni thing o dabi saio. Ar de? Are no, abono. Joto khaksa ha.